Ha, kirém lé keu gob. Ya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lôn undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ya, meunan. Peulon HP keudeh deungoe. Ha, nyang na-na HP, nyang lam gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Teuta-eu gamba jih di dalam. HP tet-tet, hana pré-pré suet HP eu lé, culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi jatoh lé HP. Jadi malam nyoe ci peulon HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe ta ibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi. Sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah, "Teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh." Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Saban sabe hana pré-pré, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mi, ya? Neuduek aju, insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu ujeuen, peuduek dakwah di Cot Makasu. Nya. Ha, insya Allah malam nyoe talakée bak Allah, nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah. Nyang kheun amin nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droe neuyôb tika. Ha, insya Allah inoe ka iminah ujeuen. Talakée bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itoh ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe peue lé tujuan? Jak deungoe dakwah. Meunyoe bit tujuan jak deungoe dakwah, niet beugét. Beugét niet. Ha, nyang peurtama beugét niet, artinya watée neujak bak dakwah neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe bit neujak niet lagée neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalah ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureuëng teuh geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi teuh trok bak dakwah lalée. Ha, lalée ngon HP, tulak HP, watée hatret, miyueb, geusé u sampéng, gadoh balah, teng lé ta-eu ka gamba karton saboh. Ha, kirém lé keu gob. Ya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lôn undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ya, meunan. Peulon HP keudeh deungoe. Nyang na-na HP, nyang gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP, eu lé. Teuta gamba jeuem di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi ya tu lé HP. Jadi malam nyoe ci peuleueng HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe ta ibadah malam nyoe ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe ilôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi. Sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh. Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka? Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, teuh musim Maulud. Malah Maulud di Aceh paling aneh daripada pat laén. Galom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh Pulo Meukaw troh Jakarta. Igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lé ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi. Tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nyan meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji salatullah. I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, ha. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe cok makasoe nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama, salatullah. I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep teurukok keudroe. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Teuh lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh teungku lheueh beuet, gata-gata seumutan ék ju dakwah. Siteungoh sikureueng, poh sikureueng ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn ideh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet gata-gata seumutan dua krek langsong ék dakwah. Itanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na Ibeureuge, Ibeureuge tapeuék, nyoe na Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Kali, si Kali tayue ék. Teuka poh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka habéh. Yue dakwah teubak kée sampai poh 2 malam, mubuet ka. Bék lé meunan. Kan beungéh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yue meulagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, baroe kan na nyang pernah pakat duet lé Bang Pirsa ka. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka treb ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang yue puta inan, oh, ma, meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rabah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugét maulud na, tapeugét nyoe lagée nyoe ibadat. Hana makna i akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh, paki hok tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Ulôn nyang peugét lagée nyoe hiya, hana pahala paki. Ci teungku pike that. Itanyoe bék le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan go, meurateb sigo. Beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak thot cerita. Meunyoe meunan puta tujuan geutanyoe tapeugét maulud. Puta nyang taharab bak maulud nyoe. Beumeureumpok syafaat bak Nabi. Nyoe, meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana maulud jeuet. Na cara laén, meusti tameuseulaweuet beu le, han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugah mulod? Peugét mulod nyoe, di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi, pengorbanan harta geutanyoe lagée nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhée macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe, Allah sayang geutanyoe nan teupat bak lhée macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watée geujak cok seumayang, watée Nabi meurumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagée nyoe lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureuëng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Ong, meunyoe meunan meunoe, Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watée ka taseumayang keu ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, 'Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Arrahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakée tulông.'" Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuseumayang. Nyoe geuyue teuseumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watée ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagée ureuëng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe, watée peureulée ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuh HP. Ijih na syarat lom, payah pakai pulsa. Bék hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Ahli nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bék meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bék sampai meutuléh 78, tabalek 87, pungo ngon awak telepon. Lumbôi beubeutôi. Ya, bék sampai musu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bék tathôi nyoe ka peuriksa ikah, ikah ka hék kupeuriksa. Meunyoe meunan na lumbôi, payah meurunoe lumbôi beuga, pulsa pasoe dalam, nya ngak meusambong ngon ureuëng nyang tapeureulée. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na lumbôi. Puta lumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang limong boh watée 17 rakaat, 17 rakaat. Rukun seumayang nyan lumbôi. Rukun seumayang 13 peurka-, nyoe 13. Meusti lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha, kiban kon 17 tu. Rukun seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana sit tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bék Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap aju. Hana sit. Nyan na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, ya. Na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Nyan meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukun seumayang 13 nyan geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée macam. Puta teuma lhée macam nyan. Na geubagi rukun qalbi. Nyang keudua rukun qauli. Nyang keulhée keumudah lé meunyoe kamoe phom. Mangat tapeugah haba cit makasoe. Ureuëng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureuëng carông meunan mita salah gob. Rukun kalbi puta kalbi até. Nyan nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Puta iduek niet, niet bak até. Nyang bék salah seuôt. Na ureuëng tayang-tayang niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyang bak geukheun usalli nyan nyoe niet, nyoe niet, kon. Kon niet bu. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet. Nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet, jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet, ngat peukong niet lam até. Meusti sidroe ureuëng ban geujak, "Allahu Akbar." Jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulée mugreb," geukheun kan. "Ulôn seumayang peureulée mugreb." Ka abéh urusan. Hana peugah lhée-lhée peukara, sabab hana mugreb kali nyoe 3 ukeue 4. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulée mugreb," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang 13. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galak geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum hanjeuet pakai. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak, peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nyan, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureuëng teungku cit neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureuëng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah, teududoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teududoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayok geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nungku. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai ganto-ganto kuaket, gaya mantong ngon lakoe that. Tanyoe uroe nyoe lheueh cap uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah, lheueh posting hal nyan, woe keunoe cot meukaso, meucre, kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka, hana takalon bak, dudoe keucewa. Sidroe ureuëng inong teududoe lawét nyoe kon kana media sosial. Teududoe meucurhat bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bék ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." "Aci neukirém foto lakoe neuh." Pliak kirém, "Ganteng kah lakoe?" "Ganteng, memang ganteng teungku, tapi nyang mangat kugantueng geuh." "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam lhée goe jatah keunong poh teungku. Lagée jép ubat batok rutin lhée goe. Ilôn teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe teungku. Tapi nyang paleng sakét teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn han lôn theun teungku meutuwah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit teungku nyang lakée lôn, han kutem, lôn cinta keu gobnyan." Tatanyong padum boh aneuk miet, "Lapan teungku." Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak teungku, "Teungku mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Yang bisa membimbing lôn. Lôn rela teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Ternyata kalon bak muka, kon kalon bak até. Manusia mantong kalon bak até, Allah kalon bak até. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi e, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Dan neujak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng, tulisan itam. Putai tuléh ubé raya inan, Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki, nyo. Jalan reuloh putai tuléh, hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan. Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumike pane aneh. Tapi teuh taseumike aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyo kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati-hati, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata tiki reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Dak meudeh kon meunan jih tuléh. Teudong moto ngon rem, teudong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neurem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi geunyang brok até. Puh, ho, ho, ma keuh ngu geutakat. Puh peulisi keudeh sigoe lam lueng, geunyang-geunyang meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal Musta-, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di teungku. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta, kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keuh inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até teungku, nyang keudua na rukon qauli. Peue rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah tadi. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan yang lurus, jalan nyang gét. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim," lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubri nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuh, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot maka su lakée tunyok bieng kong kudeh u Pangwa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue neukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue neukheun lam seumayang. Oh, buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah nyoe. Hai teungku, teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun, kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisah. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe seuôt lé. Alif ipoh in teubareh a, in ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na. Kan huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana Maha Suci, Rabbiya Tuhan lôn, A'la nyang tinggi. Meunyoe meunan A'la nyan meutuléh alif ipoh in. Alif. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng ngon alif. Nyang ureuëng peurunoe alif nyan pih salah cit. Alif. Lam Quran hana alif. Na alif lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon alif. Alif. Na tom neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif Lam Mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, Alif Lam Mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alama kah. Yasin, Yasin kan geu-eu ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i double I teungku. Yasi, I, I ni peugah. Igat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, keu caleg. Tajak lalang blang gini. Kai le. Nyang keujeuet hai tem gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan, teuibeut Erdogan, lagée kara, lagée kari, kata. Syab, tadeungoe presiden-presiden laén mangat, deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai le, dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidroe. Han tapeugah, hai, ta-eu. Ka? Meunyoe meunan a, a'la, alif ipoh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Watée takheun in kiban. Ain, ain, nyoe ho lam rukuk meusu, ain, ain. Meunyoe meunan alif ipoh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukuk. Subhana rabbiyal a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Cit tré teuh. Cit teh ju keudroe maséng-maséng. Teuh-teuh subhanallah. Subhanallah. Alah, hai teungku hanjeuet kuota nyang keu lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuet geutanyoe, jeuet lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hum ya Allah, hantung, tung, hantung. Jok gob lé. Meuramah teuh. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak alif ba tapeubeuet keulai nyoe. Ka, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Aci deungoe, boh teungku imum barangkasoe, aci deungoe. Aci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, meunan qul huwallahu ahad. Ka? Aci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lheueh peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi tanyoe na ibi péng tahap pertama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50 jumlah bandum 90." Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon Pak Geuchik, kon, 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 ya Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom Pak Geuchik, nyan leubeh parah geuh nyan ngon Pak Geuchik." Watèe lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. Pak Geuchik, takheun, salah Pak Geuchik, 50 tamah 50, hai 5 tamah 5 keu 10, Pak Geuchik, peubuet 90. Oh ya, kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keu mak. Nyang meunan cit, teuh lôn kheun tanyoe, salah nangku pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam rukung teuh qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureueng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam rukung, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, bu ibi, ibi, talantak teuh qul huwallahu ahad. Teuteupeue makna, makanlah Tuhan yang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahlinya nyang jeuet ka masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah jak pih karu hai. Teungoh keunoe purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Waw rumoh teuk cok polpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah alif. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, puta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk alif. Ha, bak ujong tapeugét ta dua boh titék maté, puta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureueng awai, nyoe tajwid jameun. Teuh maté ba tinggai beuk. Teuh maté dai tinggai, meunyoe deuk ramé ureueng teuingat. Teuh maté dai beutinggai deuk. Maka ureueng awai teuh geubeuet ci deungoe. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watèe maté ba beutinggai beuk. Maka teuh geubeuet lé ureueng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuk nyoe. Teuh maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka hamidum majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk, ba mata maté. Ahad, puntông, maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagèe nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagèe lôn peugah, ci cok surah lôn ba bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Nya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Nya, bateue bah lé Abu. Nya, meunyoe meunan Teungku beugét-gét. Nya, neukalon. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk enteuk teuh lôn peugah asai maté dai tinggai deuk, beudôh aneuk muda. Jak dong imum. Ingat, amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe, ya pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Puwoe bak thon. Nyang peurtama rukon qal, nyang keudua rukon qau. Meusi rukon qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Geutueng niet tanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe meunan Teungku teuh salah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan teuh gét até beugét babah. Ha, ni. Teuh rukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureueng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureueng nyan, "Teu, tangku, taeu teungku kan, babah lagèe nyan, kok parah babah. Tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai." Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng até babah göt. Até hana göt, nyan pih hanjeuet. Nyoe bak babah. Astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah. Até meuhantu beulau. Nyan dum keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu beulau lé. Teugot até beugöt babah, teugot babah beugöt, ka dua boh. Ilôn nyoe seumayang peugah bèk na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu. Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, oh, lucu nèk. Ka woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma ibu lucu ipeugah. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhèe fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan watèe tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Watèe tasujud beupat. Meusti watèe tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulèe cit tacunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang itu han. Han. Ulèe ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat watèe tasujud. Geutueng itu han. Le keujadian. Watèe geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilôn hana gaki, Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupah bak tika seumayang. Meunyoe hana pah anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz, Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neuk keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie Guha Tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh, lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan. Pusong Langsa na teulaga, teulaga tujoh. Di Sabang na sumur, sumur tujoh. Tajak u Medan, Teungku, taék bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong peulisi, Teungku, nyang paleng rayeuk pangkat tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulèe nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumain bola nyang ithèe donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithèe cèt Makassar, pancuri tujoh. Burông nyang ithèe daerah nyoe ka burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana lupa keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn nan sagai laén tamah droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keu anggota tujoh nyoe beugöt watèe tasujud. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udép tanyoe lagèe nyan. Teugot até beugöt babah, teugot babah beugöt buet. Nyan lhèe macam nyan item meusapat, ka göt tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bèk sampai até göt, babah göt, buet hana göt. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, nyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, ya Allah, alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangan buet. Ya, beuna. Han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu. Kedua, mulutmu. Ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Nyan meunan geupeuék status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 tiga ke sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugöt. Nyang geutuléh, tuléh beugöt. Nyang meunan jih. Bèk tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Ka urusan BMKG, ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulèe, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka? Meunyoe meunan lhèe macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, nyan bak lhèe macam nyan. Meunyoe gèt até, gèt babah, gèt buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhèe macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua, babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagèe lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ri keudeh-keudeh. Lagèe seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku meuirama that. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gèt seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagèe lam seumayang ju kan. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan nyang leubeh gèt. Ka han ék that panyang that ka kaya. Sira duek ju Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tanyoe ka ureueng tuha-tuha apa ék takarat lom. Allahumma shalli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teumpat salah. Ah, droeneuh hana lôn trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ikheun alai ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilôn beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, alai kheun gadôh hi. Hi nyan damir, damir iwaw likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasalam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka damir nyang peunteng. Iga nyang meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala. Keupeue lagak that irama ri? Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng terkenal nyan, bak TikTok dum ngon gata nyan, ipeue-ipeue Abu Manan seumeubeuet. Ah. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu?" Insya Allah geuturi lôn. Nyan, meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Ha, geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Thala'al nyang keu ureueng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Mekah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru 'alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana nyang miak lagée meunti hadrah bunoe. Watèe trok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe. Thala'al badru 'alaina, telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana ta-eu linto. Ban ta-eu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana lé linto. Ta-eu linto ngon ban moto di abang dua. Kon tahina itam, ilôn itam cit. Tapi nyang gura lé itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. 3 minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôt teungku imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan kayée ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyan deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputoe. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan mungkon tamu mat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sebab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah. Hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang. Nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupaneuk. Tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Nya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Tiep na ureuëng baca nyan bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Ngak meurumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah, beu le meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keu lhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya, fi'li ngon buet. Nya, ngon buet. Maka tapeugöt khanduri mulod. Nya, cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi, meunyoe ka cinta, ikheun lé ureuëng Malaysia jameun. Nan teumpat Malaysia? Hana. Hai rak pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Anu, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan." Meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bèk lagèe aneuk muda-muda cat makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bèk takheun pat kah Mariana, nanti ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta meudroe, tai teupeue, tanyoe ka mabök tinoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, ha, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan, tajak keudeh. Walaupun harus berpisah jiwa dan raga. Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alèh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, soe peugah Jumat dong?" "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batèe Ilik lah." Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meuka-meuka eungkot. Maka raga eungkot bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkot, "Ho raga, selamat berpisah uroe nyoe. Keuneuk jak ba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Lagée pura-pura dakwah. Dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah, alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureuëng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureuëng meukaôi lam kawan, awak muda cok makasu. Duek meukaôi kamu 10 ribée ka aneuk yatim. 10 ribée pane na ureuëng. Jadi teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bék keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, karena dakwah Teungku Wahid. Meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam méuh keu gobnyan. Hana hék jak peuglah-peuglah. Meunan. Hana jauh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuan lam cu keudeh. Ka. Nanti ka viral lom, nyan viral. Teungku Wahid, 10 mayam méuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureuëng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk eu lah bala nyang wih serius dakwah. Ka serius droe ka hana serius lom, ya kan? Aneuk eu meusaboh hana nyang mak ape lah kawan. Mana kita tilak-tilak ni, plek lé gambar karton ni, terima kasih. Plek eu ape. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagée nyoe dak nit kutem dakwah seumalam beungoh. Ya, meunan. Bila lé ngon HP keudeh, sibok ngon HP. Lagée nyoe ka serius tadeungoe dakwah. Mak ya nyoe. Satu, popo dua tapi, jeuet kan? Hai puan jeuet droen meudeungoe mantong peugah keunan lôn. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureuëng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tu'oh kheun, neudeungoe lôn kheun. Tanyoe bandum saudara, tasambot uroe lahé, pang ulée nyang mulia, di dalam buleuen Molot, tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyang keuh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Nyan saboh album, album, album na lôn bai pat. Album foto lôn di dalam. Kai lé, nyan na peuneuk preh lé, nyang keu nyan saboh. Nyan 8 thon ka kumeurunoe, nyang keu nan jeuet kok. Nyang teuneuk peugah peungorbanan jiwa dan raga geutanyoe teuhadab Nabi. Hai, khauri mulod ka tatem, meuseulaweuet ka tatem, syariat Nabi ka tapeubuet. Na nyang leubeh peunteng, peue nyang leubeh peunteng? Nyang leubeh peunteng peue? Tabeudôh tajak bak na, nyan nyang leubeh penting. Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut denganmu. Beutaikot Nabi, tajak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madiun droeneuh. Iji meunyoe hanjeuet neuteuôt, neupreh gob teuôt. Nabi di Madinah. Hai, sangkira Nabi mantong udeb sampoe malam nyoe, lôn tuan yakin, 10.000 goe yakin, 1 juta yakin. Nabi Muhammad troh keunoe geujak u Cot Makasu. Geujak Nabi bak geutanyoe, geujak saweue tanyoe, geupiôh rata rumoh, geujak mumat jaroe, geujak jak bak tanyoe Nabi. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe. Maék trok Teungku. Habaib, habaib, Habib, Habib, uroe nyoe ipat i Yaman, iho geujak keunoe u Aceh dum jiundang lé gob. Man Nabi Muhammad han geujak. Uroe nyoe dum alat transportasi na kapai, dumpeue na moto, Nabi geujak bak tanyoe keunoe. Tapi pan Nabi hana lé ka wafeuet. Maka Nabi geuteupeue han troh geujak bak geutanyoe, geukheun lé Nabi jameun kan, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Man zarani, soe nyang jak saweue lôn, bahasa Aceh, ijak ziarah lôn, ba'da mauti, tai lheueh wafeuet lôn. Tai wafeuet lôn, kheun Nabi, yoh gohlom wafeuet geukheun. Tai wafeuet lôn singoh jak ziarah lôn, jak saweue lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée saweue lôn yoh udeb lôn. Adak Nabi ka wafeuet, saban lagée yoh udeb geutajak. Nyan, meunyoe tajak bak Nabi. Wa man zarani ba'da mauti, meunyoe ka kasaweue lôn tai lheueh wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb ateueh lôn, lôn bi syafaat, kheun Nabi keupada jih, singoh bak uroe geupeuwajéb droe geuh Nabi geubi syafaat. Meunyoe tajak bak Nabi. Nyan, maka jak bak Nabi, cinta keu Nabi meunan ku. Jak keudeh, jak saweue Nabi di Madinah. Beutateumeung dong ikeue kubu Nabi, "Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Habiballah, assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Safwatallah." Teuma taeu ti tanyoe di Cot Makasu nyoe, meunyoe tatanyong Teungku mandum, sigohlom tatanyong ka tateupeue jawaban. Droeneuh mi na hawa jak u Meukah keudeh, jak bak Nabi na hawa? Hawa cit ka tateupeue. Nyan jawaban cit mandum bak babah na hawa, hawa. Mampu jak hana neujak, na péng baroesa peugah depu Teungku. Tena péng peugah peugeu. Tena péng bloe keudè, tena péng bloe tanoh blang, tena péng tamah taloe jaroe, taloe takue. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci neujak, u Tanoh Mirah han trok-trok. Peulom dan neujak u tanoh apa keudeh. Ya, meunan. Tapeuriksa cit uroe nyoe, di Cot Makasu tajak ya rata rumoh. Kali lôn kalon tanyoe, dak lam seupôt-seupôt lôn kalon, ya Allah, ureuëng Cot Makasu nyoe taduek lam gampông nyoe fitrah hana tuho boh. Hana tuho teurimong fitrah. Teuba bak rumoh nyan, inan piôh mai, lôn piôh pat na fitrah 80 rumoh. Bebe raya rumoh, hana tuho boh fitrah, payah takirém u Palestina sang kali nyoe. Nyan duek raya-raya rumoh. Tapi ci tanyong bak ureuëng Cot Makasu, padum droe Teungku Haji di Cot Makasu? Nyan nyang bék tatanyong. Padum droe nyang ka jak umrah di Cot Makasu? Nyang keu nyan. Na ureuëng di Cot Makasu meu-300, 400 keuboh KK. Tapi teutab peuriksa nyang leupah u Tanoh Suci hana meu-30 boh KK. Ikei bucong geuh nyoe. Na? Padum droe? Lhée. Lhée peugah. Ka lheueh wah 30 tanyoe. Nyoe talôn peugah. Peugah cinta keu Nabi. Dalam panggilan Allah, Teungku. Neupreh trok malaikat maut u rumoh neuh. Kan han ék jak. Meunyoe han ék jak ureuëng Cot Makasu, ilôn meulimong han kupatéh. Pakon hana geujak ureuëng Cot Makasu u Tanoh Suci geujak meurumpok Nabi Teungku, meukaleueng BO sagai, kriet. Na beungéh neuh. Kapreh kée bak jalan. Kriet. Ngon soe kriet? Ngon Allah. Ngon Allah kriet. Jinoe meusti tajak umrah, 32 juta tabeurangkat. 32 juta, ci peuriksa ureuëng di Cot Makasu, i rumoh na nyang Honda lhée boh lam rumoh. Nyoe bukon? Lhée boh Honda i rumoh. Padum yum Nmax uroe nyoe, padum yum PCX uroe nyoe. Honda nyang model ata aneuk agam nyang model crup nyan keunan. Teuta-éb nyang tacrup, tareubah bak aspal baru crup dua-dua. Peue Honda ikheun nyan? Nyang raya nyan. Padum yum Honda nyan. Avanza bak binéh rumoh, Innova bak binéh rumoh. Pak geuh stylish rumoh geuh. Geupeugah dak, "Hana, Teungku, gohlom na raseuki." Neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un baru na raseuki. Aci neu lôn buktikan nyoe kriet tanyoe keu Allah. HP kan, nyang HP uroe nyoe. HP. Na nyang lôn eu kan, HP nyang model nyan, keu na nyang model jeuet buka meunoe dua lom. Nyang jeuet lipat nyan. Lôn tanyong padum yum HP nyan, 34 juta, ipeugah 32. 32 juta, ku teugleng nafah. Malam baroesa lôn jak bloe taloe HP sikrek, kareuna ka reuloh taloe HP, lôn keumeukah lôn tanyong, "Bak nyan na HP second, padum yum nyang ba 8 juta, barô second nunggu 8 juta second." HP. Nyang model gamba nyang na i likot gamba boh apel nyan, ukôb meuhai HP nyang putai kheun, iPhone. iPhone, nyang boh apel nyan meuhai, nyang murah nyang keu boh tutui. iPhone, 15 juta yum. 15 juta, 30, 20 yum HP. HP siat kantô. Meunyoe 15 juta yum HP, kan dua boh HP sagai ka leupah tu, tu cit. I lakoe na HP, i peurumoh na HP yum tujoh, i aneuk ipak 3-3 juta sapoe, ngon HP mantong ka leupah tu. Hana meunyoe keu Tuhan. Gohlom i rumoh tapakée AC 4 juta yum AC. TV ngku, nyang raya nyan. Nyang raya, TV raya. Ban-ban nyoe i Banda Aceh di lôn dakwah, lôn piôh i Meuseujid Raya lôn jak seumayang asa. Bak teubiet nyan, teubiet nyan lôn piôh teuk na ureuëng i meukat-meukat elektronik. Lôn piôh teungku, gét lôn peugah, lôn dong-dong, lôn eu teuk TV saboh nyang ubé meja nyoe raya. Lôn tanyong padum yum, 6 juta 800 teungku ipeugah. 6 juta 800 yum HP, 6 juta yum TV, 6 juta. Ci neubayang teuk, ata lam rumoh mantong, bèk ka hana sie rumoh. Hana sie rumoh. TV 6 juta, AC 4 juta, HP nyan mantong, Honda. Asoe rumoh tanyoe mantong, gohlom rumoh lôn ka leupah tajak u Tanoh Suci. Jinoe lôn tanyong bak droeneuh, hai, bloe moto, bloe Honda, wajéb peue sunat? Wajéb peue sunat? Nyang kheun sunat nyan teuh gurèe. Meutumbok gurèe-gurèe nyan lagèe nyan. Pat ka teumeung hukôm bloe moto, bloe Honda sunat. Soe nyang ka meurumpok lam kitab? Meusunat hana itamong, tapi pakon Honda ék bloe, pakon moto ék bloe. Peugöt rumoh, geuyue peugöt rumoh bak taduek ujeuen bèk bulut, su'um bèk su'um sagai, bèk keunong angén malam ka abéh urosan. Tapi teunyata rumoh geutanyoe sineuk lheueh boh seumén ka boh keramik. Saban lagèe tanyoe i meuseujid, lheueh taboh keramik, dudoe leueng tika keulai. Ma meunyoe untuk leueng tika keupeue cit taboh keramik, adak bak seumén ka taleueng tika ka beureh cit ka tutôp nyan. Tapi nyang keu nyang beumeulapéh buet geutanyoe. Pasang keramik, keramik pih hanjeuet nyan bila peureulèe granit pasang. Taméh rumoh, asai ka teudong, asai bèk rhot bubông, ka jeuet, tapi kon beudôh relief. Relief taméh rumoh, pageue tarelief. Peue hanjeuet teungku, kon lôn peugah hanjeuet. Watèe lheueh tawoe idéh singoh peue bak nyan. Rumoh peuet lapéh tapeugah, dua lapéh watèe, dua lapéh lam tanoh. Ya tawoe Tanoh Suci. Tapi kon tapeuhabéh péng keunan tatem, bak jak bak Nabi han tatem. Awak Jawa mi ukôk ramé jak u Tanoh Suci. Aceh neukalon makanan ekstrem di Jawa, nungku cukôp geuri makanan di Jawa. I Jawa na istilah ayam tiren. Na dom deungoe ayam tiren? Ayam tiren, ayam mati kemarin. Maté baroe uroe nyoe isi. Pajoh. I Aceh nungku teungoh tamat sikin na manok jantongan pak maté. Hana gadeh cit tasi. Takheun, oh, maka maté, bangké. Boh ju. Ah, i Jawa pajoh. I Jawa uleue, uleue pajoh. Aci neu, bak YouTube, bak HP ka na ituléh, uleue, icok uleue nungku, uleue kobra, iteumeung, iteugom ju bak ulèe, siap ikoh. Icok darah, itunggeng darah, ipasoe lam glah, ijép. Asoe uleue ipeugöt keu bakso. Iteumeung buya nungku, buya kulét ipeugöt keu dompet. Ipeugöt keu tah, ipeugöt keu taloe keu ieng, asoe ipeugöt keu bakso. Keujeuet idéh i Jawa nungku buya hana tuha meuplueng pih. I tanyoe meunyoe teungoh buya, tanyoe hana tatuha plueng. Nyoe dalam buah. Uleue di Jawa hana tuha meujak pih seutôt, lam uruek iteugom uleue. Hi tanyoe malam nyoe meunyoe teungoh uleue beunteueng saboh ban saboh kawan plueng. Uleue, uleue, uleue. Nyang foto dari jaoh, ubit raya, ubit raya, uleue beunteueng peuet raya. Neukalon gob i Jawa, kok susah. I Jawa hai mi, broh jeuet keu péng. Aci neuwoe u rumoh neueu ateueh bak u, tanyoe ureueng Aceh, ci kalon bak u. Watèe neueu bak u, padum macam deuh bak mata neuh bak u. Tanyoe Aceh. Tanyoe Aceh hana le deuh bak mata teuh bak u, ban taeu bak u tuha sibak nyan deuh bak tanyoe nyang peurtama bak u nyan keututu sagai. Koh bak u peugah keututu, kon nyan sagai. Ahli nyan plah peugah keu tameh, ka abéh urusan. Kon nyan sagai dua macam deuh. Awak Jawa taeu bak u nyan 10 macam deuh bak mata. I gob ôn u na peue ipeugöt, boh u na peue ipeugöt, tapéh u na peue ipeugöt, bru u ipeugöt keu glok, ipeugöt keu keramik, trok bak bru u. Ahli nyan bak u nyan ipeugöt keu keramik, ipeugöt keu asbak rukok, jipeugöt keu pingan, jipeugöt keu canca garpu, ipeuduek bak rumoh, ipeugöt keu cicém, macam tu, nyo kan? Nyo kan? Itanyoe ban taeu bak u, bum, meunyoe reubah bak u, keu ka na WC teungoh beungoh nyan sagai. Hai model hana WC, keu bak u reubah nyan ju. Ka abéh urusan. Nyo, aci neueu awak Jawa, uroe nyoe ka trok u Aceh Teungku, nyang ba-ba keurupuk, na iba keurupuk ka lam gampông. Bak terminal Teungku, keurupuk iba. Ijak lam uroe tarek su uem meugudong-gudong, meujungkat-jungkat, iba keurupuk, tanyong padum saboh nyan, 5 ribèe, Pak, 5 ribèe. Siuroe jiwét 10 kilo lam uroe kha, lam uroe su uem, meunyoe lagot keurupuk saboh ka 5 ribèe sagai. Jeuet ikeureuja Jawa. Jeuet ikeureuja. Iba sabe, ipai Jawa keunoe ijak, 5 ribèe. Takheun lagot teuga that, 20 ribèe jeuet. 20 ribèe tapi jeuet ikeureuja. Awak Aceh cot Makassar namiet muda bak keudè nan tacukai hai. Na keureuja dok seumén, na gaji 70 ka tem, iseuôt hai ikem nyoe 70, 100 jeuet, nyoe 70, gak kuduek inoe peugah, gak 70. 70 ribèe. Ikem nyoe nyan dub na gaji kutem item na. Óh ujong rukok, rukok cap cukai, cukai lé ngon tokok bak. Tokok bak, tokok, nyang tokok bak jeuet. Akai nyoe ureueng Aceh, boh droeneuh, boh lôn. Hanjeuet sagai ni. Nyan akai nyoe. Padahai ci neueu, ya, awak meukat kacang di luwa, ya, awak meukat kacang. Ci abéh dakwah ci tanyong, padum teumeung péng. Teutabô nanti tanyong nam teumeung péng 300 ribèe malam nyoe. 500 lagot. Malam jih kan, iho u Lamno lôn jak dakwah. U Lamno. Na ureueng inong geujak, geujak meurumpok ngon lôn, geujak mumat jaroe Teungku Pulan. Cerita, "Lôn Teungku, lôn i Sigli Teungku, i Sigli." "Nyo, ngon soe neujak keunoe?" "Lôn jak ba kacang, jak ba kacang, iho u Lamno." U Lamno geujak ba kacang, geujak seutôt lôn dakwah. Uma ya Allah, inan lam geurutée nyan, meulet-let lôn ngon gobnyan. Gobnyan ngon becak, kuseutôt ngon moto sayang, meuwét-wét, hana moe-moe tinggai ku, ya Allah, syara ku lagée nyan. Tajak, geujak meukat kacang. Na nyang pernah iho u Banda Aceh kudeh u Darussalam. Ureueng agam, geujak mumat jaroe ngon lôn, Teungku. Nyan ku tajak, kuseutôt droeneuh. Pat droeneuh, ilôn i Sigli Teungku. Man neujak keunoe dak deungoe dakwah, wah meukat balon Teungku. Balon ngon meukat. Ha, meuho tinggai ku, ya Allah, Tuhanku. Ban cara ku, ya Allah, Tuhanku, geujak mita raseuki keu aneuk. Dari jauh dari Sigli geujak ngon Honda lom. Geuék lam seulawah nyang meuputa-puta, meuputa-puta. Lam pruet balon angén, ijak nyampe mangén. Bukai lé peubuet ka keunan. I Jawa broh jeuet keu péng. I Jawa nyang plôk aqua macam neukalon. Seuni di Jawa kon hayeue-hayeue ku i Jawa. Broh-broh nyang ipeugöt yum hareuga, ipeugöt keutah macam broh Teungku. Entah dudoe na nyang ekspor u luwa nanggroe ikirém, broh ipeugöt Teungku. Nyan bai gob. I gob broh jeuet keu péng, i tanyoe i Aceh péng jeuet keu broh. Lôn tanyong bak droeneuh, leumo meusti tapeubloe meurumpok péng bahan. Neuseuôt tai gob tanyong bèk tinggi-tinggi gob. Mana awak lagèe deh? Hai leumo tai tapeubloe jeuet keu péng bahan. Jeuet, tapi ci neueu tanyoe i Pidie, leumo bak jalan dum inan. Nyang keu péng, jeuet keu broh. Leumo bak jalan keudroe. Wèk-wèk keudroe malam. Teutajak malam, teuwoe malam, na ipok lé moto geurubak, ipeuduek lé moto rayeuk, hinan teutiek ka maté. Padum yum saboh 50 juta, jeuet maté ngon lagèe broh ju. Nyan teuh lam gampông, teuh tateubiet malam nyan tatin-tin, iéh bak jalan keudroe leumo tin-tin, hana beuda-beuda. Nyang kubuka kaca-kaca, kupéh bintéh, puh, bum, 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 ié keudroe meunan. Tong na ikheun, bèk reman that droeneuh kuwahé, neutrön keudeh. Tong na ikheun meunan, nyan ikheun meunan, kèe kutumpok moto-moto, kuplueng. Nyan, neutanyoe ureueng Aceh, meunyoe meunan pakon hana leupah péng le, pakon hana jak u Tanoh Suci. Meukam mulai malam nyoe beuna niet lam até mandum, jak u Tanoh Su, nan deungoe. Pakon han leupah geutanyoe, hana niet. Maka kheun ureueng awai, ureueng tuha icot makasoe jameun, peue ta geukheun. Meunyoe na até, padé diglé iwoe u gampông. Meunyoe hana até, padé lam umpang hai grob lam leusong. Meunyoe na até, peue ta na até, na niet lam até. Kon até nyoe, leumo bire até. Na niet. Meunyoe na até, na niet, padé diglé iwoe u gam, geumeupadé lam glé jameun. Kôb jai resiko meupadé lam glé, tapi geuteumeung puwoe padé. Ipajoh lé tikoh, ipajoh lé cicém, malam cit bui ipajoh, bibée raya bui. Geupeugah rangkang geuéh lam padé. Geutot suwa jameun, geutot suloh. Ha, geutot panyöt geujak lét bui. Ladôm cit rapai geupeuék. Teuh malam geupéh rapai, bum, bum, bum. Jeuet kucit ilong watèe. Peue ta nyang cit ka tibok dah. Ibeudôh bui, peuluweueng bui, dudoe ka teungeut bui. Igawaknyan mantong jaga, lheueh geupiep rukok-rukok, dudoe ka teungeut gobnyan ka jaga lom bui. Abéh ipajoh padé geuh lé bui ka siblaih abéh, jaga geududoe. Dudoe geuteumeung cit koh padé nyan, dua boh umpang, lhèe boh umpang. Geuteumeung puwoe. Nyan meunyoe na até padé glé woe u gampông. Tapi meunyoe hana até, hana niet, padé lam umpang hai grob lam leusong. Padé cit ka lam umpang bak sagoe leusong inan. Leusong yub moh. Geukheun bak lakoe geusingoh tatôb padé. Rupanya ban beungoh ka itôh ujeuen. Poh 12 ipiôh. Geukheun lé lakoe, lusa keudeh tatôb. Lusa ka geujak bak ureueng sakét keunan u Beuracan. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng meukawen keunan u Ulèe Glé. Lusa raya tatôb. Lusa raya ka geujak bak ureueng meulinggai keunan u Meureudu. Lusa raya, lusa raya meulinggai droe geuh. Sampoe droe geuh meulinggai, nyang padé han meuteumeung tôb. Hana niet. Teuma meunyoe na niet, meunyoe na niet lam até, brum, ujeuen beungoh, ujeuen keudeh, geucok batèe nyang ubé boh uweueng, geutot ju batèe beusuweueng, geusak ju lam umpang. Suweueng padé, masak keudroe, geutôb ju, han jeuet keu breuh, jeuet keu beureutéh. Nyang pajoh ka meuteumeung. Ya, artinya meunyoe na niet, di mana ada kemauan, pasti ada jalan, ya, meunan. Ka lôn peugah bunoe cit di Jawa. Na nyang pernah viral bak HP kan, bak TV peuleumah. Keunan awak Palembang sang watèe nyan ngon Honda geujak keunan. Nyang geujak haji ngon Honda keunan. Geuba aneuk-aneuk geuh 3 buleuen peurjalanan ngon Nmax. Rupanya troh keudeh nyang Honda geuh nyan 1 miliar na ureueng lakèe bloe. Honda trok Tanoh Suci. Dudoe dari pabrik Yamaha ijok Honda termahal lom keu gobnyan. Honda meuhai ibi barô, Honda gobnyan saboh miliar gara-gara ngon Honda geujak yoh Tanoh Suci trok. Nyoe ban-ban nyoe teungku cit ngon itangen. Na kan? Ngon itangen geujak Tanoh Suci. Rupanya i Jawa teungku ngon Honda ngon itangen leupah. I tanyoe ijak makasoe moto-moto meu-u, moto keumeukoh na alang blang. Hana jak-jak Tanoh Suci ho cit neujak, neujak lét ma neuh. Panas ku Meulayu, adak ujeuen-ujeuen pih panas ku. Oh, mi, geukheun lé ureueng, meunyoe lagèe nyan dakwah ku, hana kamoe undang lé, kèe pih hana reuncana jak lé, yo. Ya. Hai tapeugah keu nyoe, Teungku, kan? Ha, nyang tapeugah nyoe ka tanyoe. Pakon hana reuncana jak u Tanoh Suci? Ci beuna niet. Nyang mulai malam nyoe, nyang muda-muda cot makasoe. Beuna niet lagèe nyan. Wah, habéh péng keu pakèt, meu-en chip, kôb jai habéh péng keunan, meujuta habéh péng keunan. Pakon bak taboh keunan tatem, bak taboh keudeh bak Nabi han tatem. Nyang na niet malam nyoe ho aneuk muda nyoe, panitia dakwah, ci nyang na Honda, ci peubloe keudeh Honda nyan tiga, na beuhe keuh. Nyang Honda ka ék nyan peubloe, jak umrah kali nyoe. Jak umrah. Lôn Nyoe ka lheueh jak promosi, lôn kali nyoe rab Pidie lôn jak. Buleuen 12, nyang keujeuet nyoe jak lakée jadwal lôn buleuen 12 hana lé jadwal. Buleuen 12 keunoe jak umrah. Rab Pidie kujak, rab Travel Mahabbah, Khairul Mubtadin Pidie. Ya, nyoe meunyoe na kajak rab na kupreh kah Madinah. Nyoe na umu teuh. Meuhana ka meudoa keu kèe kadang ka maté ku. Meunyoe na ka meurumpok ngon lôn, lôn dari Cot Makassar teungku neupeugah. Ya, insya Allah tameurumpok idéh. Ya, meunan ci tiga publoe Honda nyan. Teungoh tadong ikeue Ka'bah idéh. Tamong beuraya idéh, idéh ikeue Ka'bah tadong. Tamong beuraya, tamong tampépé. Ai malée teungku, ngon soe malée? Ngon awak Arab. Awak Arab han jeuet basa Aceh. Woe yo teuh. Na jak teupeue tayong pépé. Idéh tameungadu, "Ya Allah, lôn ka troh keunoe, ya Allah. Nyoe jiôh kujak, ya Allah, i Cot Makassar, ma ku ateueh kaso kukubah, kujak keunoe. Ya Allah, Teungku, nyoe kupeugah bak droen, ya Allah, Teungku. Nyoe lôn ka troh keunoe, Honda ka kupubloe, ya Allah. Nyoe kupubloe Honda kujak keunoe. Neubayeue Honda lôn, tayue bayeue. Neubayeue Honda lôn, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan. Lôn neubayeue Honda Jazz, ya Allah." Honda Jazz talakée bak Allah. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakée nyang peuet boh ban bak Allah. Geubi lé Allah. Allah geubi. Asai beutôi niet ngon kasat, insya Allah geupulang lé Allah. Ya, meunan. Peue talakée bak peumeurintah? 2024, 2035 keudeh, hana cai-cai, tapreh banjir baru cai. Ya, meunan. Ci talakée bak Allah tiga, insya Allah. Ya, meunan ku. Droeneuh mi na reuncana jak, meunyoe reuncana jak, mulai malam singoh. Nyang malam nyoe teungoh-teungoh dakwah. Singoh laju, woe peugét céléng. Peugét céléng beuraya peuduek bak sagoe dapu. Yue tuléh beuraya, yue print, celengan umrah, insya Allah tuléh. Tipék bak céléng. Neu céléng nyang kong bacut. Bék céléng manok, céléng manok nyan kana nyang plastik nyan, nyan bék. Kali lôn eu nyan, nyan pasoe rak rueng, nyang teutakot tanyoe inong pasoe rak rueng lakoe cok rak punggong. Udeb manok-manok han teumeung jak. Geu-eu céléng nyang kreueh bacut. Nyang payah nyang meuurusan bacut bak taplah na. Tabong gas LPG jeuet. Geucok nyang tabong gas geuba bak tukang las nyang geuyue peuruhueng. Geu-eu bék na gas dalam meusigoe ngon jih beurangkat. Nyang ka abéh gas geuba ju ka peuruhueng saboh, ka peugét ruhueng saboh keuneuk tiek péng inan. Teuh geutiek bismillahirrahmanirrahim. Peuduek bak sagoe dapu. Teuh lé geumagun-magun, kana leubeh péng ngon péng-péng leubeh. Jameun geubloe kapai teureubang nyang keu lagée nyan jameun. Cit tanyong bak ureuëng nyoe, nyoe teuh lôn peugah. Jameun breueh sireugam nyan hana péng, jameun geucok breueh blak geutiek lam pacok. Jak peusapat teuk ngon breueh sireugam nyan ék bloe kapai. Ngon breueh sireugam jameun geupeugét meuseujid. Nyoe peue kon? Mai tanyoe pakon han tacok akai nyan awai. Peuduek ju céléng, bismillahirrahmanirrahim, uroe nyoe na leubeh péng 10 ribée, ya Allah. Neubi ya Allah, Teungku beuleupah, lôn beubagaih troh, ya Allah, beumudah raseuki, beuseuhat lôn. Beuteumeung jak u Tanoh Suci, ya Allah. Buka teumeung saweue rumoh droen, ya Allah, Teungku. Beuteumeung jak bak Nabi droen, ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim, 10. Singoh na leubeh 20, lusa na leubeh 50, lusa raya na 600. Nyan meunyoe 100 na pasoe cit bagaih that ju leupah. Ma meunyoe na pasoe 1000, maté droe-droe na han teumeung jak. Lôn gasa bu abah-abah ku malayo. Na ék lé tameuleumah leumbut. Beugak keudeh sang ibu-ibu. Nyan Abdul Samad, nyoe Abdul Wahid. Ka, meunyoe meunan beuna niet lam até. Nyoe kon beungéh lôn nyoe. Meunyoe neusimak haba lôn kon beungéh lôn. Peue pasai beungéh lôn droeneuh ureuëng chik lôn mandum. Tanda cinta lôn keu droeneuh, beuleupah droeneuh keudeh u Tanoh Suci. Rindu teuh keu Nabi. Nyan nyang beutôi cinta keu na. Ya, maka tapeugét khanduri mau. Hana deungoe lé, ya. Na weueh neuh. Tak kreueh keu até neuh pajan weueh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, ci neueu puta leubeh Nabi nyoe. Tapeurayeuk Maulud Nabi, Nabi ka geupeuleubeh lé Allah. Tai geupeuleubeh Nabi, geupeuleubeh teuk uroe lahé. Meunoe jih rupanya. Eunteuk sipeue-peue ka geupeumulia Tuhan, geupeumulia barang nyang meusangkot ju, nyang meusangkot ngon barang mulia nyan geupeumulia Tuhan. Contoh, Quran na mulia peue hana? Mulia. Kulét leumo na mulia? Pane mulia kulét leumo droeneuh? Kulét leumo lheueh tacaéng, taadée bak pageue, meunyoe ka ipaji seureungah, ka ipeurae lé asèe malam kan. Tapi ci cok Quran, kucok kulét leumo, neurah beugleh, neuadée beutho, neupeugah keulapék Quran. Neucop aju beulagak keulapék Quran. Man poh 3 malam ureuëng beuet, poh 4 malam ibeuet. Ban ibeuet ngon ka icok Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Icom Quran. Ban icom Quran ka meucom kulét, anu. Pakon meucom kulét leumo, ka imeungon ngon Quran. Ci cok kulét leumo, adée beutho ikat keu tambo. Peuduek icot makasu. Peuduek bak meulasah. Na teuingat keu tambo dak? Nyang kulét leumo teuikat bak drom, nyang teuikat bak tem, teuikat bak iboh, jameun geupeuruhong bak iboh, geulhat geupeugah keu tambo. Maka poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée teungku, iteumeung kayée, iteupoh lhée, iteupoh teuh tambo. Tambo sawo treb. Meunyoe duek-duek na nyang keupeue payah ta-eu tatam tum jih meunoe. Ka. Sangkira jeuet ipeugah haba tambo kulét leumo, ka ikheun kulét leumo, "Bang, peue jeuet poh-poh lhée neupoh kée?" Geutho lé ureuëng nyan, "Sawo hai limpap." Man sawo keupeue neupoh lôn, maka iseuôt lé ureuëng poh. Ikheun, "Ka meungon lom ngon tambo ma keuh." Ci ka meungon ngon Quran. Ya, kucom keu poh lhée. Ya, ni, meunyoe meunan ci neukalon, kulét leumo meungon ngon Quran, icom lé gob, imeungon ngon tambo keunong. Ya, meunyoe meunan udeb tanyoe nyoe teugantung ngon ku. Maka na adab meungon. Jih geu-eu geupiléh-piléh ngon. Maka na bab piléh ngon lam kitab. Hana mandum ureuëng jeuet tameungon. Ladôm na ureuëng peugah, "Alah Teungku, pokoknya kita berkawan. Kawan itu kan tidak pandang-pandang bulu." Betul, tapi jeuet lihat, jangan yang banyak bulunya pun berkawan. Nyang le-le bulée pih ka tameungon eungkong nyan. Ngon mawah tameungon. Maka meungon meunan jih, ci neukalon meunurot ngon tanyoe hai. Meusti tameungon ngon agen sabu-sabu Teungku. Nyan hana payah piep ari. Hana payah meukat ari. Tamong polisi, awai tanyoe peuluwang. Ho aneuk miet muda cot makasu ka, na tom ka kalon ureuëng nyang meunoe hai. Teugeujak ureuëng nyan iteugom jaroe lé ureuëng icom. Ibalek-balek, na tom neu? Tho. Abu Kuta Krueng. Nyo kan? Abu Mudi, nyo kan? Meunyoe meunan na hawa keu jaroe beuicom lagée nyan lé gob. Hawa, oh, hana payah beuet lé. Hana payah beuet lé. Kiban cit Teungku, tameungon ju ngon ureuëng nyan. Ngon Abu Kuta Krueng tameungon. Teugeujak Abu Kuta Krueng, siap, tacok jaroe Abu Kuta Krueng nyang meunan tamat ju, siap, tapeulop lam geutiek tanyoe. Man jaroe tanyoe ka lam geutiek Abu. Taba ju geujak Abu meunan, sampéng Abu ju bék peuleueh-peuleueh. Maté tajok ureuëng ka iteugom jaroe Abu, icom ju. Mai jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tajok ju. Man 10 droe ka ureuëng umat jaroe ngon Abu, ék lhée keunan nyang silap, icom jaroe tanyoe. Iteugom jaroe tanyoe. Roh meudua goe icom kan, tanyoe teuingat lam até, ka eu mubuet laju lheueh nyan cirét geuhan teugeu kan. He, meunan. Man singoh teuh hana tameungon lé ngon Abu, meusaleuem hana sobi. Nyan, meunurot ngon. Maka na ngon nyang jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Hana mandum ngon jeuet ba u rumoh. Namphong? Peurumoh teuh cukôp tari. Cukôp lagak. Nyan meunyoe gurée-gurée teuh taba u rumoh, geupeurunoe tanyoe u rumoh tangga. Tapi meunyoe na ngon tanyoe, ladôm peurumoh teuh cukôp tari, tanyoe hana geunteng. Tanyoe ya agam geuta reuloh hi teuh. Itinong nyan lé kiban pih meuramah item ngon tanyoe. Ijih cukôp tari, tanyoe itam kléng teuh. Itanyoe meunan teuk ngon teuh laén-laén, nyang agam laén, kok geunteng ureuëng putéh raya panyang nyan bék ba u rumoh. Ideh keudè kupi sagai lheueh jieb bayeue kupi ka abéh urosan bék ba u rumoh. Itanyoe ngon ganteng ba u rumoh, tanyoe hana ganteng, ipeurumoh teulagak. Itanyoe buet tajak u laôt, ideh talaboh pukat, ingon i rumoh tanyoe laboh. Beureutoh pukat. Tutuasan teusuet ih. Bék ba u rumoh. Nyang keujeuet piléh-piléh ngon. Maka teuh geumeungon geu-eu ngon. Ikah nyang dara-dara ka meungon bak TikTok, ka meungon bak Facebook. Sineuk kan peureute-peureute nyan meungon. Meunyoe nyang peureute teumeunak, nyang peureute teumeunak mandum ngon. Leuki-leuki teumeunak, geutarôh makron, meukal kalah lé teumeunak, meukal kha geude. Nyan keuh peureute teumeunak-teumeunak nyan kan. Tapi ci neueu peureute beuet, sabe-sabe beuet geuh mandum. Ya, meunan. Ci neueu moto kan, ijak bak jalan, nyan meungon moto ngon moto nungku meunurot ngon ni. Teuh Kurnia, teuh idong moto bus, idong bareh bus malam. Teuh idong Hiace, Hiace mandum. Teuh idong moto gerubak, gerubak, meutamon moto gerubak. Jeuet jak ku, u Medan jeuet neujak. Ci neujak dari noe u Medan, ci neueu nyoe taloe jalan. Nyang meuneudong neueu jumbo, jumbo, sabe-sabe jumbo. I moto mewah, sabe-sabe mewah geutanyoe geudong. Hai Chevrolet, sabe-sabe Chevrolet, nyang kok mita. I moto meu, sabe-sabe moto meu, ilang blang. Meunan ni. Ya, maka taeu ngon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teuka geupeumulia lé Allah Taala saboh benda, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon benda nyan. Ka Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah. Toh peuta geupeumulia. Trok bak nan Nabi geupeumulia. Lôn peugah ceurita beuôk jeuet. Ah, ci deungoe. Habéh nyoe tiak woe, lôn teupeue droeneuh ka meukarat. Ah. Nabi nyang peurtama geupeugah lé Allah peue nabi, na teuingat neuh? Nabi Adam, beurangkasoe teupeue. Watée lheueh neupeugét Nabi Adam, ci deungoe, nyoe meunyangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeugét Nabi Adam lé Allah, geupasoe lam syeuruga. Watée trok lam syeuruga, na saboh riwayat, geupeugét cicém lé Allah sipasang. Ipo di cicém nyan ikeue Nabi Adam, wét-wét cicém nyan idong cong bak kayée. Dalam syeuruga keu na bak kayée, fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah, na boh kayée lam syeuruga, hana geutham lé Allah, hana geularang. Rupanya idong cicém nyan meumayang-mayang teuk dua. Teumayang dua, igrôp lé keunoe, igrôp lé keudeh, siap lé mayang. Nabi Adam sidroe geuh watée nyan, geu-eu di cicém nyan. Watée geu-eu di cicém nyan teuingat Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe. Adak meulông lagée nyan. Na ngon na pat tamayang-mayang. Allah geuteupeue lam até Nabi Adam. Hana peugah ngon babah. Tapi Allah geuteupeue lam até geuceurita bunoe. Até. Geutanyong lé Allah Taala, "Adam, na lôn ya Allah, na Hawa meunan?" "Hawa ya Allah, Hawa, Hawa." Nyang geuyue peugah Siti Hawa. Ya, memang nak teutab lam kitab nyan. Beugeukeujeuet peugah Siti Hawa, sebab geuseuôt Nabi Adam Hawa, Hawa. Pane na basa teuh nyang geuseuôt Nabi Adam. Ya kan? Kan nyang taneuk peugah lé, dudoe geupeugah Siti Ha. Geukheun lé Allah Taala, meunyoe Hawa keu lagée nyan Adam, seumayang. Nyang geuyue seumayang Nabi Adam. Seumayang Nabi Adam. Watée geuseumayang Nabi Adam, geusaleuem, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot uneuen, "Assalamualaikum warahmatullah." Rot wie ka teuduek Siti Hawa. Nyang keujeuet watée seumayang jamaah dua ngon lakoe, ureueng inong ka geuyue dong rot wie kan? Hana deungoe lé, ya? Rupanya ban geupaleng keunoe wie ka teuduek Siti Hawa. Ya, maka peugah na ureueng geutamsilkan bahwa geupeugah ureueng inong bak rusok nyang wie. Rupanya ban geukalon ateueh Siti Hawa, kumpah tari Siti Hawa lagak that-that, mi, cukup na, luar biasa, cukup brat tari Siti Hawa, manusia paleng tari peugah lé Allah. Man pakon neukheun lagée nyan, Teungku, meunoe, tanyoe biasa teubayang teuh ban meunyoe Siti Hawa hana tari. Meusinan ureueng Siti Hawa na teubayang neukheun tari. Hana, nyoe tanyoe lawét nyoe, Teungku. Meusi telepon sidroe aneuk inong, telepon aneuk agam, atau aneuk agam telepon bak salah-salah telepon, itamong teuk sinong aneuk inong, peugah teuk abang aneuk inong. "Assalamualaikum." Seuôt pai na, "Waalaikumsalam." "Siapa ini?" "Abang siapa?" "Di sini Zakaria." "Adik siapa?" "Alah, Bang, apalah arti sebuah nama?" "Adik tinggal di mana?" "Banda Aceh." "Di Banda Acehnya daerah mana?" "Oh, di Lampaya." Hai na gampông Lampaya. Daerah Lhoknga, ilôn baru peugah na Lampaya. Meusi. Atau di Lhoknga. Teududoe panyang. Tanyong, "Sebenarnya adik siapa namanya?" Itu, "Oh, Siti Hawa." Nyan HP-HP jurot bak jaroe tu. Siti Hawa. Teubayang tu Siti Hawa cit mayok geutanyoe. Nya kan? Boh na aneuk dara nan Siti Hawa lé. Lam awak nyoe nyang nan Siti Hawa cit jak keunoe geuh. Nyang dara nan si nyang ka jeuet keu mayok. Pat takeuweueb barang. Itée bai peugah Siti Hawa nyan cit, juan teubayang hana lagak. Soe cit nan bai peugah, "Siapa namanya?" "Intan." Oh, ya Allah, Teungku, Intan, Intan. Nyan peugah-peugah takeubah. Ban ta-eu ureueng la ilah lagée lé speaker hi. ci neubayang nan ureuëng, boh ci neubayang nan ureuëng, ék lagak. Nyoe bayangan, bayangan ilée, kon biet-biet asli. Siti Hawa, Umi Kalsum, Hindun. Ya kan? Si Bunsu. Na teubayang neuh keu lagak nyan, nyan nan. I Fatimah, Ruqyah. Nyan ci neubayang nan ureuëng. Nyan teubayang cit ureuëng tuha-tuha ju. Ya, meunan. Maka lôn peugah bunoe Siti Hawa kok lagak, biet-biet lagak. Ban geupaleng Nabi Adam geugeutari that Teungku, geubeudôh ju Nabi Adam keuneuk teugom. Keuneuk teugom Siti Hawa. Neukheun lé Allah Taala, "Ho Adam, matrét. Hanjeuet laju beurangkat ho Adam." "Oh, hanjeuet ya Allah, hanjeuet." Mangkiban cit meunikah ilée, payah meunikah. Oh, pike jeuet tembak langsong. Hai musibah tadeng wa. Hanjeuet Adam, payah meunikah. Oh, ka keuh meunikah pih jeuet ya Allah. Ba jeulamé ilée. Ya, geuyue ba jeulamé Tuhan. Man peue jeulamé ya Allah? Meuseulaweuet keu Muhammad 100 goe saboh nafah. 100 goe saboh nafah. Teugeue Nabi Adam teu Siti Hawa tinggai, meunyoe dub noe lagak ureuëng pun 100 meusiribèe. Lagak that ureuëng, keucuali aneuk dara cat makaso, teuta 10 meulhèe goe meukarat teuh. I Nabi Adam nyoe, nyoe 100, geutakat ju Nabi Adam. Prrrr, ju geumeuseulaweuet. Rupanya ka han ék. Han ék 100 goe. Aléh 30 goe teuk han ék meunan. Oh, han ék lé, ya Allah. Oh, tamah saboh nafah teuk. Tamah teuk dua boh nafah, baru hasé 100. Nyang keujeuet ubak ba jeulamé na dua goe. Kan dua goe ba jeulamé, cat makaso padum goe ba? Dua goe, meusti lakée jeulamé 15 mayam. Maka na jok 3 mayam lé phon keu DP. Adak peuteublôh Honda pih lagèe hai. Padum yum Honda yo, yo 15 juta, empat na péng 3 juta, cok nyoe dudoe jok lom. Ya kan? Ya, beuna. Rupanya ka keuh meutinggai teuh Nabi Adam ngon Siti Hawa dalam syuru. Dua keuh, dua keuh takai dalam syurga. Tapi hantom geukheun Nabi Adam bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Hantom geukheun. Padahai dua keuh tinggai. Nyan, Nabi Adam, aneuk muda tanyoe jeuet kheun bak cewek, "Dek, dunia milik kita berdua." Nyang laén inong, nyang laén bang, nyang laén ngontrak, dek. Padahai teuh peurintah jih iji pi rumoh bantuan itu. Ijeuet kheun dunia milik kita berdua. Bukan dunia dalam berita tadi. Ka? Rupanya ka keuh Nabi Adam dua keuh inan. Seunang-seunang ju dua, geupeugah Iblih lé Allah Taala, tinggai di Iblih-Iblih nan lam syeuruga. Watée nyan Iblih mantong udeb paspor. Hai jeuet tinggai lam syeuruga. Jadi Nabi Adam seunang dua keuh. Teuingat Iblih, nyan dak meuhana Nabi Adam lam syeuruga nyoe, cit droe ku tinggai. Kiban cara lé dak jeuet Adam ngon Hawa nyoe beuteubiet awaknyan beutinggai lôn inoe. Ha, eu nikmat gob. Ya, rupanya itu akai Iblih. Nyang keujeuet tanyoe teuh ha, ta-eu nikmat gob, nyang ka harôh syara dekat deungon Iblih. Keunan tanyoe akai nyan, teugob rumoh raya tanyoe ka tapeugah, "Peugah rumoh raya, peupéng paih that ya." Igob meunyoe hana paih péng, peugah. Gob bloe moto bu murit lam lôn itu, "Cak li." Angkeu nyan Iblih nyan. Hai eu nikmat gob. Teuta-eu teungku seunang lam gampông. Lagèe abang nyan pih hai teuma teungku nyan aneuk miet mandum geuba u blang mangat that jeuet keu teungku. Meunyoe peureulèe lagèe nyan pakon han droeneuh jeuet keu teungku. Nya, meunan. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, pajoh laju, jieb laju peue nyang Hawa, tapi ingat, wala taqraba hadhis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk kaputoe-putoe droe keu bak-bak kayèe nyoe. Nyoe boh kayèe nyoe bèk kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, meunyoe kapajoh kah zalim Adam. Gèt ya Allah. Hari demi hari berlalu, minggu berganti. Teududoe ka buleuen-buleuen rupanya di Iblih Teungku teuingat, oh nyan geutham lé Allah. Meuipeubloe teuk nan Allah lé Iblih. Jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, Allah kon." Nya. Na reuncana geuneuk peuteubiet kah. Geuneuk peuteubiet keu lam syeuruga nyoe. Sabab geutanyoe kon maté, tanyoe manusia maté. Meunyoe meunan kah geuneuk peumaté lé Allah dudoe teubiet kah lam syeuruga. Macam lah program Iblih. Ha, cuman Allah Taala geupeugah bak kayèe nyan han geubi pajoh. Tapi meunyoe kapajoh bak kayèe nyan, nyan bak kayèe khuldi. Khuldi nyan kekal, ikah sabe-sabe ju hinoe. Ipeungeut lé Iblih. Meurôh teupajoh Nabi Adam. Ban pajoh Nabi Adam, pajoh Siti Hawa, rupanya ka salah. Nyan keuh hikmah geupeugét donya lé Allah. Geucok Nabi Adam meugeupeuteubiet u donya. Geupeupisah lé Allah, Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah. Iblih ipike jih tinggai jih dalam, rupanya jih teubiet. Nyan ureuëng brok akai nyang keu lagée nyan. Niet até meusti na dukon geupeukeunong gob, geupeumaté gob. Boh ka, gob maté. Igat nyan ék udeb keu sabe? Maté cit. Nyan akai Iblih. Beususah gob, droe geususah nyan. Rupanya di Iblih pih geupeutreun keunoe u donya. Watée geupeutreun u donya, di Iblih nan tuho ijak phon. Meunan treun u donya nan tuho phon ijak Iblih. U laôt. Ban treun u donya di Iblih u laôt ju ijak. Nyoe ci deungoe beupah, bék salah peugah. Hi droeneuh teuk na lakoe neuwoe laôt, ka neukheun, "Oh, ka iwoe Iblih lôn." Rupanya nungku Iblih jak u laôt, ka jak keumawé. Kon jak manoe laôt. Jak peugah lé Iblih bak eungkot, "Eungkot, Nabi Adam ka salah. Nabi Adam ka keunong murka Tuhan," macam lah jak peugah, jak upat Nabi Adam. Ban ideungoe lé eungkot, mi peugah teuh bak eungkot laén, meumupeugah-peugah teuh ban saboh laôt. Eungkot bagah aju beurita nungku, kana ibagi bak grup aju. Ka ban saboh laôt meupeugah-peugah. Allah Taala neukalon nyoe basa nyoe, oh, meunan eungkot, supaya eungkot nyoe bék lé peugah u darat. Beurita Nabi Adam bék lé trok u darat, geucok teuh eungkot i Tuhan, meutarek teuh lidah. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Maka pakon eungkot hana lidah nyan rupanya. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue na lidah, kaméng na lidah, leumo na lidah, dumpeue dikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Eungkot hana lidah, hana patéh singoh teuiba lé mugée, neukheun bak mugée, "Mugée, ka bi eungkot saboh nyang na lidah." Itu lé mugée, nyang pat eungkot neucok lidah droeneuh neusuet. Rupanya geupinah lidah lé Allah Taala. Nyan pakon galak peugah keusalahan Nabi, nyoe keuh nyang yo geutanyoe. Nyang yo geutanyoe nungku, ureuëng nyang galak mupat keu gob, kheun keu gob. Kheun keu gob nyan hana musti ngon babah nungku. Hana musti ngon babah. Pakon? Ngon jaroe tuléh jeuet. Nyang keujeuet lam Yasin geupeugah, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim." Singoh trok saboh watée kheun Tuhan, geugunci babah, "Wa tukallimuna aidihim," peugah haba jaroe. Jaroe peugah haba. Nyan peugah haba jaroe di akhirat. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun," ék saksi gaki, gaki-gaki peugah haba. Meunyoe meunan di donya nyoe teungku kon babah mantong peugah haba, jaroe peugah haba sit. Kiban peugah haba jaroe, tuléh. Tatuléh lé tanyoe ibaca lé gob. Beugét-gét bak teumuléh. Beudôh tuléh uroe nyoe peugét Facebook, peugét TikTok, peugét macam-macam. Tuléh teuh. Tuléh inan bak Facebook inan tuléh. Peue tuléh? Pajoh aju breueh raseukin. Singoh rayak pruet di akhirat. Nyang batée neukheun pajoh breueh raseukin keu soe meuhok meuniet nyan. Keu geuchik gampông, ilek lé gob. 5000 droe ngon neuh, ban 5000 droe ibaca lé gob gara-gara droeneuh tuléh bak soe neulakée meuáh. Bak soe neulakée idin. Hana geupidin lé pak geuchik ho neuneuk jak singoh di akhirat. Maka malam nyoe ci woe rumoh pareksa nyang tagaleuet tuléh-tuléh. Nyang hana gét sampoe. Lakée meuáh bak pak geuchik, "Pak geuchik, ka lheueh kupeuék bak Facebook uroe nyan. Droeneuh pajoh breueh raseukin." Tuan pak geuchik, "Na kupajoh teuma ikée." "Hana pak geuchik, mampu ka tuléh." "Oh, pak geuchik, bak mangat-mangat tuléh, ka lét ma keujak lé." Neupeumeuáh pak geuchik. Gét, kali ukeue bék lé. Nah, meunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, nyang yo teuh nyan. Nya, di akhirat singoh geusuet lidah lé Allah Taala. Geupeukreueh lidah. Nyang yo teuh kon di akhirat mantong. I donya geupeukreueh lidah gara-gara mupat kheun keu gob. Pajan geupeukreueh lidah? Watée maté. Teukeunok maté teuh. Beudôh Teungku Imum geujak peuratib. La ilaha illallah. Adak meurôh jeuet takheun nyan. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Nyoe teumeung kheun nyan cit tamong syeuruga nyoe. Tapi gara-gara tamupat Teungku. Teugeupeuratib Teungku Imum, la ilaha illallah. Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Ah. Beutôi Teungku Imum, peue ok ma keu ok? Nyoe kupeugah ok bak kah. Ka kheun ju, la ilaha illallah. Itu nyang meutat-tat. Ok. Beutôi Teungku Imum, ok, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan. Iroh ku honda-honda gok kupakée. Han jeuet takheun la ilaha illallah gara-gara galak mupat, kreueh lidah. Nyan nyang cukup yo. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, Iblih meunan treun keunoe donya ijak u I Nabi Adam nan teupeue buet geuh. Meunan treun u donya mo Nabi Adam. Geumo sabe-sabe. Arab bèk 300 thon geumo Nabi Adam. Mo sabe-sabe. Nyan ban. Sehingga jeuet binatang, watèe nyan ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam nyan ka ilée ka lagèe laôt ka. Watèe jieb mangat that ie mata Nabi Adam. Ipeugah sabe-sabe binatang, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam. Ban geudeungoe Nabi Adam malèe, geupike ka jiejek Nabi Adam. Meugeulapor teuk. Ho geulapor? Bak Allah. Keuneuk lapor bak geuchik, cit gohlom na geuchik watèe nyan. Lapor bak Allah, "Ya Allah, peue ta Adam? Ya Allah, binatang geuejek lôn, peue ta ikheun? Ie mata lôn mangat that, ya Allah." Oh, geujaweueb lé Allah Taala, "Kon bak jih mangat, ya, bak lôn mangat. Ie mata ureueng nyang mo teuingat keu desya." Nyang keujeuet apui nuraka leuen ngon ie nyang gu. I donya neueu apui donya leuen ngon ie, meunyoe meunan apui nuraka leuen ngon ie, ngon ie peue? Ngon ie mata. Ie mata nyang tamo teuingat keu desya. Teuingat keu desya beuteumo teuh. Itanyoe uroe nyoe payah that nyan mi. Hana beuteh cit neuwoe neutre, reutak geutanyoe teuingat keu desya cit kon teumo teukhém teuh. Ban taduek ngon lakoe teuh, lakoe ikeue tanyoe likot. Ban taduek tapeuleueh lampu-lampu lom, taingat keu desya, ban geuingat keu desya lakoe cit teukhém ju. Geutanyong lé peurumoh likot, "Keupeue neukhém?" Geuseuôt lé lakoe, "Kiban teukhém, watèe tameucewek dua nyang rubah tangieng lam blang." Meugeukhém teuh peurumoh. Geutanyong bak peurumoh, "Man peue takhém gata-gata?" Geuseuôt lé peurumoh, "Nyang keuh watèe rubah lam blang nyan, ilôn tahateueng, droeneuh ka laén keubeue rot neuh." Beuteumo payah. Rupanya teududoe ku, i Nabi Adam. Karab 300 thon geumo baru teuingat keu Siti Hawa. Oh, meunyoe meunan payah tajak seutôt ho, jak Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam meujak teuh. Nyoe teungoh geujak. Keu u barat keudeh. Menurut informasi ka lewat Lueng Putu na ureueng peugah. Teungoh geujak. Maraya that su tapak keu Teungku, Nabi Adam raya. Meunyoe raya geuh nyan keu raya tapak. Teuh raya tapak keu raya su. Ha, maka raya su tapak. Meunyoe ubeuet su tapak. Ha, meunoe pane na Nabi Adam nyan ka upin dan ipin lewat droeneuh. Ka. Man Nabi Adam geujak, uroe su-uem meugudum-gudum, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Cukôp na brat, Teungku, geujak sabe-sabe cukôp hék. Masya Allah, silop tan bak gaki, ci neubayang nyoe. Jak sabe-sabe, rupanya bak jak-jak ka trok Meukah. Teutrok Meukah geukalon ateueh bukét saboh, Bukét Manyang, teuingat Nabi Adam, ci taék ateueh bukét nyan. Nyang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah taeu ka leubeh jiôh lom, hai meunyoe tanyoe manyang ka jiôh lom taeu. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Meudoa teuh Nabi Adam ateueh bukét nyan. Nyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah, that treb ka kamoe hana meurumpok, ya Allah, neupeurumpok keulayi, ya Allah, Tuhanku." Watèe geumeudoa nyan beudôh teuh Siti Hawa teungoh geujak deh. Nyan keuh maka bukét nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah artinya bukét kasih sayang. Nyan. Nyang keujeuet meunyoe na neujak u Arab, iba droeneuh keunan. Iba enteuk meunyoe neujak umrah, hai iba keunan. Ilôn uroe jih 2014 lôn tuan jak u haji. Jak aju keunan bai peudong moto ku jak, oh, jak aju plueng aju uroe, kok tuwoe meugudum-gudum tuwoe uroe. Tak brat tarék uroe deh. Troh ju keunan ék ateueh bukét nyang kok hék bak taék. Batèe ubé-bé raya ék laju-laju ngon kukôb jra bak taék. Ya, rupanya 2016 lôn jak umrah ngon ayah Cali watèe nyan. Bak lôn eu ka hana reunyeun rak keu seumén, ilôn rupanya awai rak likot ku ék. Patok keu hék that. Tapi hana meuhi bangai kusebat ramé-ramé ureueng ék, berarti kok ramé ureueng rak deh cit ék. Berarti meunyoe bangai, meusigoe bangai mandum. Ya. Rupanya di ateueh nyan, di ateueh bukét nyan, na tugu jih. Na tugu, Bukét Jabal Rahmah, cit Teungku tuléh bak HP, ai peuleumah na tugu. Nyang meunan troh keunan ku na ureueng ipeutaba spidol bak tanyoe, cok spidol ijok. Ladôm ureueng geucok aju spidol nyan, ka geutuléh-tuléh, geu ureueng tuléh-tuléh, tuléh aju kan. Rupanya dudoe meulakèe teuk péng. Ha, meunyoe basa tanyoe kan ka kayum droe, 300 ribèe lakèe péng. Rupanya awak-awak Pakistan, awak Pakistan, awak India tu, jak peusewa spidol keu geutanyoe. Ilakèe péng kiang jih dudoe meutampak deungon jih. Ilôn watèe ijok hana lôn tho. Hana lôn teupeue pih lôn keupeue ijok spidol tinggai ku bèk ku. Rupanya lôn kalon tu ureueng laén nyang keutuléh ju bak tugu nyan. Puta tuléh, tuléh nan jodoh. Ku that jai ju tuléh nyang basa Arab, basa Arab, basa Indonesia, tuléh laju inan. Ilôn ban lôn jak lôn kalon, hana pat tuléh lé, ka peunoh tuléh lé awak nyan. Lôn eu ureueng laén ijak ituléh lom laju ateueh nyan, ituléh laju ateueh nan gob. Ilôn han lôn jeuet teungku, paih lôn takot meunoe, lôn takot paih tatuléh nan jodoh, paih ateueh jodoh gob, meurot jodoh gob, geulôn apa idak pakai. Meunyoe roh jodoh-jodoh ureueng Makassar nyoe, hong keu ka jeuet damé-damé. Meunyoe roh jodoh Jackie Chan rot keu lôn. Mang itat, itat lé Jackie Chan jipoh lé keupiah tu. Hana pat lawan meusigoe pih. Nyan ya. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh peue cit, geuyue meudoa. Keujeuet ureueng kan u batèe, u bibèe kursi nyoe raya. Duek eunteuk di sampéng neuk batèe. Ya tu ukée na. Meudoa na. Ya, nyang doa ka lheueh lôn prediksi teungku. Aneuk-aneuk miet muda, nyang muda-muda. Seperti belah noe nyang muda-muda, meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe toh gadih nyoe. Dia tak seulayu-seulayu mandum ko. Nyang gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih kan, ka pura-pura hana roh lah bacut kan. Nak bèk meuhi that ureueng Aceh. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha. Ya. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha. Kana cuco-cuco trok keunan ngon peurumoh geujak. Meudoa cit. Mam peue geulakèe ku, lakèe jodoh. Hai mang kana ku, lakèe tamah. Geukheun bak peurumoh nyoe kheun amin beuraya. Amin beuraya. Doa bèk baca bèk deungoe peurumoh. Lakoe ikeue peurumoh likot. Ya Ilahi, latée gu. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh kana likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salehah. Peurumoh awai ya Allah, ureueng cat Makassar, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Geuseuôt lé peurumoh likot, amin. I peurumoh hana geuteupeue lakoe doa. Takira geuteupeue ngon batèe bak ulèe gob. Kon-kon doa ma neuh. Rupanya di peurumoh pih na doa khusus di likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Deungoe malaikat bunoe kheun amin, dudoe ka bèk meukawen laén, kuantok ulèe bandua keu tibi asap. Rupanya Nabi Adam ka deuh Siti Hawa deh. Geutreun ju Nabi Adam geujak meureumpok ngon Siti Ha. Watèe meureumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak baroe kon. Bak rumoh soe kapiôh. Oh, pane ureueng ma watèe nyan. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, iteubiet ju su bandua lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureueng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keuh nyang hana pre-pre bak babah Nabi Adam dua, Rabbana zalamna, Rabbana zalamna. Rupanya doa Nabi Adam nyoe meugantung-gantung doa. Hai meugantung-gantung artinya u langét han trok, u bumoe hana itreun. Teududoe ka hék ngon doa nyan, meukeutamah teudoa Nabi Adam, ka meuploh-ploh thon ngon doa nyan. Meumeutamah teudoa, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan meuceukat keu nan Muhammad. Watée meuceukat keu nan Muhammad, nyan keuh barô meugok-gok aras, aras meugok-gok bak langét nyang keutujoh. Geutanyong lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluqhu?" Adam, pat katuri Muhammad golom kupeugét? Sebab nabi nyang peurtama geupeugét Nabi Adam. Maka na nabi laén tu, 124 ribée droe nabi. Sikati 2 laksa. Adam, Idris, Nuh, Saleh, wah, sampai nyang 25 nyan nyang wajéb taturi, nyang hana taturi kukub jai nabi lom. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Maka geukheun lé Allah Taala, "Pat katuri kah Muhammad? Wa lam akhluqhu, golom kupeugét." Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupruh roh lam tuboh lôn. Watée neupasoe roh lam tuboh lôn. Rupanya roh iék dari ujong gaki ijak bacut-bacut roh. Ipiôh bak lipat reuôt, ipiôh bak pusat, ipiôh bak dada, ipiôh keunoe trok bak rukung. Watée trok roh bak rukung, "Wa rafa'a ra'si," kheun Nabi Adam. Lôn beuet ulée. Meujungkat ulée Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Lôn kalon bak tiang aras, kheun Nabi Adam. "Maktuban," meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad, kheun Nabi Adam. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, pane mungken mah lheueh nan droeneuh nan Muhammad? Meunyoe meunan, neupeuamphon keudeh desya lôn, ya Allah, ngon bandua kamoe ngon beureukat nan Muhammad nyan. Nan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Oh, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam lé Allah ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Neu leubeh Nabi tanyoe nan sagai ngon. Maka meunyoe Nabi Adam geupeuamphon desya lé Allah ngon nan Nabi tanyoe, nyan keuh malam nyoe tanyoe pih lagée nyan. Tameungadu bak Allah. Nyoe daleh ujeuen teungoh reutek-reutek itu, pintoe langét teungoh teuhah. Seubab ié ujeuen nyoe teungku kon ié boh kayée nyang geuprah i langét. Ata lam syeuruga geuprah lé malaikat. Meunyoe meunan teuhah pintoe langét. Di antaranya teumpat mustajabah doa, teuitreun ujeuen. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, meunyoe Nabi Adam neupeuamphon ngon nan Nabi kamoe, kamoe malam nyoe dicot makasoe, ya Allah. Nabi kon nan lé, kon nan Nabi mantong. Nabi Muhammad ka lahé, ya Allah. Nabi Muhammad ka wafeuet, ya Allah. Nabi-nabi kamoe dan kamoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Maka neupeuamphon desya kamoe, ya Allah." Geukheun amin, mi. Neupeuamphon desya kamoe lagée neupeuamphon desya Nabi Adam. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang mantong tinggai, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe nyang ka lam kubu, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe dicot makasoe ureuëng nyang jak bak dakwah malam nyoe mandum, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang dakwah, ya Allah. Neukheun amin bék neuhieng. Han meurasa teumeunan tapeugah kan. Nyang meurasa teumeunoe cit keuneuk beujaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil quburi minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur mujahidin Palestina ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati Ka'bah Baitullah, wa bibarakati Makkatil Mukarramah, wa bibarakati Madinatil Munawwarah, wa bibarakati Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah wansurhum ya rabbal alamin. Ahlik a'da'ana wa a'da'ahum wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin wal zalimin wal munafiqin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna wa sallim qulubana wa sallim tauhidana wa sallim ma'rifatana wa sallim islamana wa sallim amwalana wa sallim ajsadana. Sallimna ya Allah wa sallim ahli baladi Palestina ya Allah minal qaumi dhalimin. Ya Allah, sallimna wa sallim ahli baladi Palestina, ya Allah, minal qaumil kafirin. Rabbana taqabbal du'aana ya Rabbi maulana innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Rabbi maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah sallallahu rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin.